Agus seachtain inis idir mud agus lán altáchan de híine se thugann, tá eachtasaíocht Tuairisc géireadh agus páirtí ag cabh spálaí lena chéile. Chonaic muid an chéad díosbhreacht idir na Ceannairí ag tús na seachtaine, díosbhreacht a bhí faoi chabadal agan ar tuairimí toghcháin, podchréile Tuairisc faoi altáchan fiche cethair. Rinne mar play freisin ar na pobl bhrenner séirní atá bháilteú ag TG cethair agus súil caite ar na tuirí samúla a bhí a béir na dálcheanta Ghaeltachta dúna ngáil agus muo. Bhí podchréile eile agan an seachtain seo le berta déiteach a bheith ina néir Ghaeltachta nó airí státastóichi sa géad rialtas eile. Thomas Byrne, Ian Fáil agus Seán Cain ina Gael. Na géirchéimeanna teanga agus tithiíochta san Ghaeltacht is mú a pléach, agus rinne an bhirt acu chuir síos chomá ar céad a déiteach a bheith anán don teanga agus don Ghaeltacht má éiríonn le na bartaí san altáchan. Tá go forógraí fáilte ag na príomhpháirtí ar luganis, agus a go gealtain is maidir leis an Ghaeilge agus an Ghaeltachta tucha. Sin féin agus aonú an 10 dágram a bhfuil airistíonseacht don Ghaeltacht gealta acu, agus é ráta agus an freisin go méid sásta airistát don Ghaeilteachas a cheappa sa rinéidechas. Tá don an chohélia man anilise ar na dálcheantar lugdún chomá, agus dúna ngáil gaile, muo agus páirteláige a meas na nálcheantar a bhfuil súlcaite ag arbh an seachtain se. In nús ar an ábhar táchan sinna lug, bhí Tuairisc céimiúil ag Alex Hymans buin múil atá an do rion an léon Chelsea in Ollscoil Utrecht san Ísiltír, agus bhí léirmheas ag Brendan McGarrels ar an glár nua Say Nothing faoi rúnáir Jean McConville agus na Tribalóidí. Tá na scéalta sin ar fad agus go leor eile ar Tuairisc, agus is féidir teacht freisin ar fodchréaltaí Tuairisc ar Spotify agus Apple Play.